មានសួរថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបកស្រាយជួយឡាយអំពីគ្រឹះនេះដើម្បីឲ្យប្រជាជនបងប្អូនស្គាល់វិក្លាសដែលជាធ្វើឲ្យយើងយល់ហើយសំខាន់ដើម្បីយើងការពារកូនយើងការពារភូមិយើងការពារសង្គមយើងកុំឲ្យធ្លាក់ទៅដល់គ្រឹះនេះគ្រឹះនេះសំខាន់ណាស់បងប្អូននៅលើសកលលោកដែលធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ដល់សង្គមប៉ះពាល់ដល់ក្រុមគ្រួសារភូមិឃុំយើងអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងបកស្រាយដើម្បីឲ្យបងប្អូនយល់អ្វីទៅគ្រឹះនេះតាំងពី1800ជាងមកចាប់មានគ្រឹះនេះដោយបងប្អូនត្រួតស្គាល់អធិញ្ញាណឆាកូកាអ៊ីននេះខ្ញុំនឹងបកស្រាយដើម្បីឲ្យបងប្អូនយល់ខ្លះដើម្បីជៀសវាងកុំឲ្យកូនចៅយើងត្រូវទោសាយើងធ្លាក់ទៅក្នុងគ្រោះសាធិធញៀនវាប៉ះពាល់ដល់យើងមនុស្សយើងទាំងផ្លូវកាយទាំងផ្លូវចិត្តទាំងផ្លូវកាយទាំងផ្លូវចិត្តក៏ប៉ុន្តែនឹងខ្លះគេយកមកប្រើក្នុងនៃសុខាភិបាលក្នុងនៃភិបាលដូចជាឈឺចាប់កំសែមហាវិកិតស្លាប់វះកាត់ឬដែលមានបញ្ហាខ្លួនគេប្រើមកដើម្បីឲ្យសប្បាយនិងបំបាត់ឈឺចាប់បងប្អូនតែតែដែលគ្រប់គ្នាដែលពេទ្យបើយើងវះអត់មានមកពីនអត់មានហ្វង់កានីលបងប្អូនស្រាយស្រាប់មកជាពិសេសកាលពីជំនាន់យើងណាទុំមីនទុយទុយដឹងបាច់ជើងបានតែចាក់មកពីនហើយបងប្អូនបានស្រួលដើម្បីពិកាត់ហើយជាវះកាត់បាទអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងជម្រាបទី1សកម្មភាពដែលគេហៅ action របស់វាអេហ្វេរបស់វាគឺមានវាធ្វើឲ្យអីខ្លះគ្រឿងញៀនគឺតាទី1អោសបាអំពើធ្វើឲ្យមនុស្សសប្បាយធ្វើឲ្យមនុស្សភ្លើនភ្លើនសម័យសប្បាយពិចារណាតែភ្លេចទៅស្ដាប់ទៅចេះតែលំទៅសប្បាយទីពីរបំបាច់ការជីកាបងប្អូនមកទួជាឈឺធ្ងន់ឈឺខ្លាំងយ៉ាងណាទូមីនកែវិញហើយមីនកែវិញដាច់ជើងប៉ុន្មានត្រូវបានមកមជុលហើយគាត់អត់ដឹងគាត់ដឹងដូចថាប៉ះអីបន្តិចទួតចឹងហើយបានគេប្រើក្នុងការវះចាត់ទៅណែគឺវះពោះវះអីហ្នឹងគេទៅចាក់មកពីចាក់ from តានីចឹងការបដាល់របស់វាគឺការសុបាយបំបត្តិគឺចាក់ក៏ប៉ុន្តែគនវិបត្តិជាច្រើនណាស់បងប្អូនមួយទៀតគឺផលប្រយោជន៍ហ្នឹងគេឲ្យខ្លះហើយឲ្យវាទៀតវាយអត់ឈឺអត់ឈឺដូចថារបងទៅមួយម៉ាត់អីមួយម៉ាត់ក៏រាវលោព្រោះដូចតែកាលពីជំនាន់សង្គ្រាមហ្នឹងគេច្រើនចាក់មកមជ្ឈុលដើម្បីឡើងវាយឡើងវាយចន្ទែដល់អស់អស់ជាតិឆ្នាំហ្នឹងវាសកលពិគមវាសង្កេតសណ្ដៅវាយំណែគេហៅផ្ដាច់ទៅវិញបងប្អូនចឹងគុណវិបត្តិដែលគេប្រើគឺចឹងហើយមួយទៀតអត់ឲ្យល្មួយបងប្អូនអត់ឲ្យល្មួយទេអូអត់ល្មួយទេហើយខ្លាំងណាស់យ៉ាងហើយបានពួកជួបគ្រឿងញៀនគេចាប់3 4ដែរចាប់វាអត់ធ្វើទេខ្លាំងតែមានទវិកបិទមួយទៅនៅស្រុកយើងតែម្នាក់ពីរតាមគុំគុំខ្លាំងទៀតហើយគឺគុំណែក៏បាទណាគ្រឿងញៀនចឹង
chung bây giờ biến đại khi ông về nắng cứ như thế bật chứ ao sờ bay ai sờ bay mua tiết khi hai sân cả na ban cứ như nắng ở đây mai bóng luôn nhưng đang ai sợi cầm băng cái đá dài kia thì cho mặc quá tới sờ bay nắng sân bóng luôn tay để lưu số ai kia thì cho để đi làm cái tư nhiên ai làm bỏ bỏ vững khăn á mà việc mai sẽ để dây lên là bay sân nó bay đi bay sân cái ớt ớt là lắm chẳng phải giá bao nhiêu để cái ra nóng cô đồng đó này nóng phé hai nhạc đẹp ra toàn đồ đẹp đó thì công cụ có bị bắt vía thì mối bóng lốn ao bắt bằng hai chẳng hai bàn cái chặt thân đăng Kriyan Klaa đào phê kỳ hạ sĩ ra đem cho con cháy dạ con cháy đấy của Klaa con là thân ông phương hồn bác hẳn cho kỳ dạ dạ chẳng hẳn bác hẳn cháy ông hẳn kỳ ác nê kỳ kỳ hạ ác nê kỳ phẹt kỳ mùi nữ chát con khmê kỳ hàm Klaa năng Klaa đào như kiếp nguyện nãy bác ổn cũng khăn á tí bí ạc áo khuyên ạc áo khuyên thư ạc sọt sát dân hai bàn thân ám khá kì tình thao dư thật thân ám thư ạc sọt nhưng bà chôn tích chắc cứ ngạc khá khuyên thư ca phát gia thở được ngạc lòng xê ngạc ấy kì thốt chứ ông làm bây phát gia thở làm bây thân ám thật cả đọc về trong sọt thật tên thân ám đuôn chứ mà quá xa học sắp đơn la ấy mà mong bố viết thư ở Skom, phân thư Skom mà phá lê tích vừa ở học kliết kì ngờ đủ ở Skom ấy nữa chẳng hai dùng khăn các bóng bố nhìn dễ dễ dàng bay bóng bố vô lần tư cung và giáo ích nâng thôi con dịp bạc này thầy chân em nhìn mua chết về ở ổn lưu ổn rạc buồn tôi ở dân vùng quê trên hai tiện thật buồn vùng quê chẳng ớt lối mẹ ta luôn nơi mà đai ta luôn nơi ở tôm ta luôn nơi gì ta là mấy cái tính hay mẹ thao tôi nói con tôi nhưng mà sống đến cái hai trụ ma nhưng nên gia ba gia ma ấy chẳng thêm tự do nó nhìn cho nó nè trông đi ấy chứ trông chẳng ớt lối vì chút là thư ơi theo sân là thua sầm cung và ông trời nhớ là hắn thua ở khốn sân là thua nhưng ta bay cuốn về ăn nhạc nóng thông nắng yếu trong vầy bao nhiêu ấy đấy, nằm nghiền chẳng có bị bắt tiết cho là vừa ở thay môi tiết đây là ba nó là tên là ốc việc kê việc phải cả sớm là nên tôi đã có bác bóng bồn nhưng tự nhiên nó mai những ngày đấy kỳ chẳng khi nhé kể là bài năm nó việc vùng vua có con tay nó quên là có bác trong những bài nhà hai đấy bóng bồn nhưng bài nhà hai cho nó là nên tôi đã đến một bác kia cả sớm chẳng bóng bồn trời vô đang bay kiếm chạy kịp khóng đại kiếm của mình yên nơi xả lạp bè nắng kia kiếm biên mục của chiếm mới có tình yên mình tí năng đi nơi khóng khóng nắng kia chạy chân kịp răng bà hồn nâng bộ tàn khóng đại kiếm của mình yên nơi khóng mục của chiếm pha mà tôi ưu chì có phần tay ông cao thật như thế thì chạy chỉ buôn thì chạy cỡ mấy tiếng xe tiết để tán xung cung ông cao thật như thế thì bay chạy khó tích thì buôn đại chất của mình đại chất trong đại phạm nắng chung nâng rồi chút bảo ôn sức bạc và bay bảo ôn dù khá cũng áo chạy tả lưu lưu trong tí môi thì hào hallucination hallucinatua nằm nắng có cái miền lụa cái hào stick drag lụa lụa lẹ
Tôi ngồi dưới hallucination mới trong mình vô tha. Ôi dương sầm mai sầm mai sầm mai mơ mê khưng cai khưng bọc phó khưng miên ân trầm luôn miên ấy sầm mai là mơ tầm ấy cả hallucination năm năm miên mình đánh đại sọc như thế sọc kia này sọc này và kia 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 đến tầm miên luôn nhé cả stream rồi khi do mau pi sắt thì chúng ta miên sắt phôi khá miên pi sắt tìm cuốc khá đại miên bảo má đấy đại diện thà khi do mặt phương hay khi sơn tay khi crop mặt crop tha sắt được la hay hay mềm khá chìm sắt mềm khá như trong đây như tinh lê cả hallucination tiệt bạn nên đi thay cả nay dừng lệ tay nên dừng dừng là vừa rồi như sắp bay từ ngon gặp đi bay mau từ ngon ở anh chị quên đi rồi ai bỏ dừng đây cả lên lệ đi không thứ bốn đấy anh lúc xin là sao bỏ phải mau thà sớm mau sớm mai à cha chân trong tim mới bằng ôn rồi đắng kìm xe sắp về nhóm đại ngàn tỷ phẩm mũi ngàn tỷ phạm đại xa ngàn đi lại về chuộc nơi sổ ký ạc ban tên lý mà ngàn bóng ôn tận dư nơi chuyên tử yếm ngàn tỷ phạm Krom tỷ phí Krom tỷ phí kì hà lê dê lý vrâm vì mình ngôn tết có phần tay nhiên đáy nó còn tổn nhưng mình khuôn thế, phân tay nhìn ở phần má khi ông lên mắt ra bà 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 nhằm ảnh tình tôi sắp có phía con đây là bà bà nhằm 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 chẳng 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 vì nhiên vì khốt thân vì thơ ai cánh thân vì thơ ai quân thân ra ít phí cả cha đài tiết tình tiết tình tiết tình tiết tình tiết tình thế cả marijuana, cannabis, the cha, uvia, doja, dalia, hay là trong trong cái thủy thủy nữa, dalia mà mai chiên nữa, đây thì do mà thưa là cream chuột, chuột cái cha, bà con này lấy cái cha, hay cà phê đa, nơi tình loan giống kỳ do tình đạc nơi nông xúc tình tiêu thì đạc nơi nông bò trầy thác thì đạc mà chập tới vô đà tiên tình nhằm nâng chung nắng và phân tay cung hai chua kịch khá khá kỳ chua khá sử mai và tình hôn lắm thì ai nhìn nhát và tình khá thì ai nhìn nhát đời xa thì khá thưa ai bắt suy chắc thưa ai sử mai đây khá cái ăn nhạt, đây khá cái chất bát cái khan, nãy cái khan, cannabis rồi cả marijuana, còn phổ đại lưỡi đây, cái khan, chẳng mà ôn trở bờ áp yếm công mà, đặc lang đây là chua chén thì đào tay mình không khấn đang ngay chua cái khan, chẳng trong tí tí mà ôn miền ra cách khá nắng tôi đi đây cái tôi đi ăn cái cao cao này dân hạt mây hạt cao đó bà mồ à cao này kia dân do chua ông thì vô nâng dân đặc bệnh ấn dân thầy dân cao bố dùng bắt à cao nắng ấy bà xanh kia dân phung lên loại lần này tới nhiên dân hạt mây hạt cao à nắng có kia dân nạc chỗ từ nông any ground Elibra chẳng hạn còn ôn tới tại chiêu viên tới tại bệnh trong tí bấy cứ ạp hiên đại kỳ hạt tiện kỳ hạt pha vô do tiết đàn pha vô hai bàn việc chân ca viên màu mù chân thì thốt thốt do ạ chua bị lại ca cắt ở lại viên ấy thôi thôi thì coi nó chua qua đôi tay ăn cầm
bao cái bao cái tinh đó được sọt thai như chắn không rồi đó là tên đầy phép khi do mà phứa chim mọt phim đặt tay cùng hơi bằng bát chi chắc nên mà đứa chi quân chết lắp thì phá cùng hơi vì tục rùi thầy thân khả lạc hai mà khai tiết thì phá chắn thì phá nắng nên cái đồng lạc các rứa có thì phá cả một phí để sang té là liên phong cả liên sista phong cả liên al phong cả liên ấy này nên anh đây đặt khả năng thần đó thì phá thì nông đấy cũng nói chí chắc trong khu hợp hiện nắng cái miên khả năng đối thả viên hai phrey mà đặt cơ miên smiley đi viết bàn tay kia heroin rứa đặt khả đi tới bàn tay âm phê cả miên ấy nắng tới đại viên lư thật đại thật chụp mà nó gặp dạ ba dạ ma ấy nó thì thật kịp xong chiếc năm rưu chư ấy tiết để bình đẹp đấy nó ngay bán lại cả chiếc âm phê phẩm chẳng năm nguyên đại ban mốc âm phê đọc hiền nắng thì thật chút nặng và tế phí đại bóng ôn trân đắng đại phần đất cháu cứ vật tế Afghanistan là những cái trong cả nước nâng rợt tế khu mía đại diện hào giảm mi giả mà đại rất quân mặt đó tế diễn trong các rợt tế lai tam sân trai ông phải ôm tay cả nước chẳng ông phê cả mi nâng cứ tôi là ao dương lực ngôi tế vào phụ được chúng ta chẳng mở cuộc bình xe ấy thì chạm mầm chung mà được chỗ làm bay lan váy xong lóc chỗ của kia ấy nấy thì hào âm phê tạm liền vì cả cái âm chẳng tới bàn liền mê ấy ta kịp về chỗ phía tâm ra cái bố các bạn chẳng chỉ biết âm phê tạm liền chẳng cả là bóng ôn khương nè pra nắng tinh tha biên tăng hai trang đấy y mùi áo sma đầy như vùng bê có quân tay vì khăn có bóng vài giờ chứ đấy tức là dương mình đi thôn mà đó thì chạm với phi đường nha và có bàn chốt chẳng hạn là lý cơ mù lực tha lấy con biên con mùi mà tôn mùi tập lưng mà đau mấy khăn kia lô đào nước luôn hoặc ma cả bát muối nó hoặc ý cả ba nó không chơi cả đi nó cả ba thay giảm ma giảm ba nó lại bao phủ thêm của anh trai mà có vẻ là lá bao nhiêu lá mà có tốt cái muối tình chân con ôn thế nghe cùng mà đai tu sa nó đã biết bao nhiêu hai tôn tinh hạt nam nhiên đến đi cả cả ba cả ba chẳng hại bằng chị thân phải đau biết đến nhân tha chứ vì ở khlang vì ở tổng khí hay nên bằng hạ sạch họ đau sẽ cái đó và bằng ông phê tạm biên mà của ông nên thì thà sạch nên khlang ngã bằng thì phra nực nông thà phra đau mình lọ đấy trong thì gửi lại con phố nạch nông mấy con một cái tình tế nhà nó biết làm bay chứ hay là ban đêm hay như thế con rồi ban ngày không cứ đặt chào sơ là chẳng hạn ban được tham bị bá thì bậc ca trở lại nuôi làm bay do cuộn nâng chặt đan tôn chào miền miền vùng miền đã trong tu sa khóa mai ơi hướng mai ơi nó lâu ắt ao lời bị cắt hiên cắt bàn ơi đấy chẳng hạn ban tốn tuổi rồi chẳng hạn cái đồng tỷ bày nắn tỷ tha ban mau tỷ thiên đấy trong tỷ bốn cái hạt cô cả in và một đại lý đấy cô cả in cô cả in nhưng lên gì cái đồng tỷ bày nắn có cái do ắt yên những hạt ắt bạn để thà đưa mình khai do mà pra ra trong năm tè
nè bọn con đại lưu đế nằm o nằm ở bát thi chấp para leko de in nè o smooth bọn o trong viên chân slide của bát slide nó nhảy từ đâu này sang nicomis nay hiện tại đang này thì đẹp hiện slide đi bên tay này o smooth mình bấm nó đi tới phở cô de in cô de in tên là bằng tin đại kịch ra nạc nông té nằm đây khai bằng bác thi chấp nên cũng hơi khó tùm khám là bằng bố này cao máu cái lại khá kì chung ai lúc khá sạc đào xa ọt đằng khai ọt lê khu bè nà chắc chuẩn loan mớ tay sạc cao sạc bằng sạc dextropropoxifen đài luộc nâu tiết xa chmuốt đi ăn tà vích rồi bác ô xử lý non màu bì xích mà nó chmuốt cắp ở đây khu bếp thổi thở như ở đài lưu kê đẹp là hòa nó bật cái mà bác chú chạc có quan tâm như sát đào xa nhìn lên của cầm nọt tới áo sát hai bộ thân nam ở đánh rưu cầu chiên ơn nâng bởi thử xa mà có ớt tiết khi xa lại đài ngăn phải thật chiếc nguyên cơ đồng phải chuôn cả sách sách nâng chùm lưu mỗi người thật nhưng thử xa toàn phía phẻ hiên là bàn chùi vũ vậy là đời đó ôn là lưu chùm lưu ác của xa lắm chúng ta lệp hái được khắc xe mà ôn bây nó xa lập tốt phía đào nào lắm xa lập ả hàm xâm nè cả sách vì thế đời xa thân đại chiết miên chiết ở phía chẳng hạn bằng thân năng đại liên dextro propoxifen đại lụn đại tí xa cái hạt bi ông ta vết bỏ hạt ốc xà lý nâng cả tạm đại tình chúc hãy được bóng ôn đi sát rưu quả phê bóng ôn cả được chạy mơ nâng nông bí tá thư này chẳng trong tí bầy trong tí buôn đi kể hai thái cố kể còn là chiên kia lên tí chiên ăn kia nữa do mà thơ tích khối coca cola nó bóng ôn nghĩa nè thay đang cầm na nghĩa chỉ slap chơ đau nghĩa bằng mai ấy nó bằng mai chiên nó slap chơ còn là nhạc đời tam phế kịch bay bạch là cái tập kia thôi miên cầm láng ăn chi chả bàn cào máu bàn tiền do tập bọc bọc phải đi chiết nặng là tới bàn tiền là sai cái hàng cố cả in bằng ôn tan tan mơ mờ trong đám mơ tiệt bật tiệt cô lâm bi theo ông đấy sang cái ông viên tập ba ha đặc na của ta bọn ông chàng mơ này đi thú cần mơ tâu hay tâu khôn kì miên chạy hay kì chạy mà kì chỉ lúc tất cả qua chân qua khiêu đang là như tổ tổ hay tay bàn ngọt nghe gặp con này này cú pra lôi bọn ông bàn mà nạc ra lê chôn nâng cuộc của viên đây bật chẳng hai bàn nghe gặp bà hạ khá kì miên chạy cần na cứ là na lê thường nhiên nó thì cái lúc thì chẳng nên khi nông sản kêu và tê khá do anh ấy chia mặt số bay họ lớn nó mới được nên Colombia nó cả bên là toàn phát toàn bộ na để tránh trong mớ đến cả mớ phạt thì sao vậy vì miễn tòa vía việc ra cô kể in nắng chiên mặt châu bái do đời ai nè thì chắc ban tăng rồi miễn tăng thì trong khá miễn tăng thì à cả phao mức tất cố miễn là nhạc miễn là miễn bờ à phía nó không xa hồi má ban kê bẩm bắt không xa nâng tay này cũng đi ai nơi cô kể ý đến còn biết bao nhiêu hát chán
dân trong nít trong tí cuốn đó bà con. Trần đăng cô cả in nâng cỏ việc ao anh tí cuốn như khăn. Nhiên bật tên đó là đó là tên ra rừng cô cả in. Ủa hỏi con bà con. Ủa bán đôi đấy. Hỏi con toàn là nay học viên mấy thầy chị kê giam ma giam ma nâng hạp hiên. Ủa màu tàn la màu tàn sinh thêm. Đấy. Hoặc quân thì na thì na mà ai được cua ở đó cũng thấy à mấy cái thấy à à cua cô cái in hay nên là kinh nghiệm nó đôi chả đi đôi kia chẳng ai chặt tục cầm thì buồn cầm thì phán chia được xe mà nữ tu tử hay chia được xe mà nữ chắc ao đẹp nữ là viên play chứ thì hai nắng mà ngồi kế bằng bát cà phui dân nằm bằng nắng hai đại bóng ô được thì nhắm chân tịch áo nè thì pro của bát nè đại ta cái hạt nắng áo kê luôn kiểm xe mình lấy cha kiểm xe sạch tay khai lê bằng dô đi giá dê pin bằng ô này hiện bè chân sqa lại nằm đi chân áo nè chân hoa giá dê pan đại lượng đại tìm xa và lý do miền lý thể ám đích đắp miền năng chạy làm bây thì phá sẽ mẹ phật cắt nếu mà lý phật cắt năng xa nạc nế nà ná gặp đại miền nè đại phá là xa nạc trăng xanh lệch dô miền bro ma dê pan ờ trời ơi bất nhóm ruột cơm cơm biết của môi một phần phần tay nơi tìm xa cho đáng nè hay thay tiền tuyên nơi sẽ làm như mai chôn chất là tình thân luôn hay thân làm lý mẹn tên cho đại cụ bè chân được chạy bình chìa thân làm lý lê tay bằng ôn bò lê sư mi nó bị biết buôn cầm nhạc la lê bà con, nhạc la lê tí con, nhạc la lê bây con nhắm tới xuống mẹ kê luộc mình nhoan thủ mình sâu khăn có phân tay của ta nhà ba ta nhà hà không ta nhà ba bông ôm ta cũng xa mơ bùng màu lô đê tư ấp luộc màu lô ô bà ba mẹ trong tiệm phí này chúng ta đây đúng không kể hai bác biết tế đây đại khi nhóm bằng riêng này sẽ đá là mỗi việc bàn dũ và mỗi bàn chặt sẽ cảm là phía như là chặt đó thì sẽ đẹp đặt dân sẵn đóng cái hai chỗ bằng tầm trong phần ta kể ra sẽ đẹp chuột chút hay ở kia những cái hai phê nó bác biết tầm phê nấu bạc bí ta là lúc đấy tìm xa gặp lên nào ngay bóng ôn và pra on năng hai bóng ôn mình nghĩ khắc chân chung biết chung cuộc khủng tê ấy là pra ai chỗ chất xong ở kia nó bán lưới của ý thủ nó đặt năng xuống bên tay ta đau áp áp bàn ai được cứu quen đây là ổ nhưng đi dễ cảm trọng cái trời là xe ở sau ở kia năm nay lê cả lát của ấp vô và giáp chen chen thời kỳ ấp tê năm nay ao năm tê ban là o phụ tê khám chọc cắt chọc chọc đặt buôn thẻ thì chọc anh nắn ọt thẻ xua kia hay là ọt chua quát nắn ọt miền thằng làm này nó quát cắt anh nắn mình là o tê với nhau bình yên xa dưới ao phơi là o tê thì phụ tê là năm thứ bảy cả các ông Amitriptyline Amitriptyline nó có ai ao dương người kia đây bàn tay chúng ta kia cái thao cái tít lệ tâu kiểm xét nơi nông đại chư phổ biến không cái hạt IBS Irritable Bowel Syndrome nhà đại chư phổ biến đó cho nó chư phổ biến thì cái thao bàn này đấy năm thứ bốn cái hạt Atara bạn khi ông mình biết năng trở nên của mọi bọn cậu đại được cụ phép cho rằng
vậy trong năm cho bộ bộ dân năm là với kê chẳng ớt sách tài viên anh chị phương mình là ớt tài viên chị bị xây đẹp tự nhiên chẳng sợ rộp màu màu phụng tự chiếc chẳng pra mốc nâng chẳng pra mốc nâng tôi chỉ sợ lá và chứng thật lớn hãy bởi viết nhau mà tích mà chết đẹp chết sẽ khai tài viên công trô thu chiếc ẩm mến dạ tụi em mà chú mà con trai sẽ khăn là con tôi ai na đạn sông đa mong ấm ấy cái nỗi khổ khá tại nhân công trô luôn viên ở đây thì chẳng sở rộp má trời chi tiến phúc và đại cru và riêng ai cần xuống mà hát tê nó tỏ tay đã hát luôn thư mất chi tiến kính nghiệp tại chồng rai lạc này chi tiến tí mùi ở khỏi bác đào thẩm phúng tí phí trong nai lưới tí bấy thua ở nông cua xa mông bạc bạc nghỉ riêng nghĩa bằng xa khí nghĩa thua ở bàn đấy, thua ở bàn cửa xuống mà tích kia là cây bọc cửa xuống dương kia là cây bọc trú ở phong bà đáy tới ọc lông cổ ọc lông cổ đau lưu bị tí phí cứ áo tôn dương à dục đọc chân ăn chiên đọc mua đọc thẻ ăn cái hào à dục lên lên nâng áo lên cái đó tình bao toàn áo tôn tình bao áo tôn dương lên cái đó cần ai lên cái đó đi pra tầm lăng chạy áo vi hát lên vi pra tầm lăng à rao vi áo sạch bài bọn ôn dương ở phúc vật đa cái đây cứu bọn riêng cái đây áo kia sở lãnh cả sự căn áo cả trường đoàn chống kia miên đám sử kia miên khủ cây lá sở lá môi môi sở lá bên mẹ kia miên khủ lên nâng hào bọn ôn đại ác áo kia miên vì kia miên hào là bay phúc đạt kia miên tay vị trí nâng tê đã nhìn thấy ở đây cả đại cùng dùng đến cái cao cả ngao cái lâm đan ở vi hát ở vi sờ bay ở vi linh linh hay ở miền nam kê cái hàng của nam kha cái pra đá quan ta ở cả xa dân hai cái nam cả xa miền nam kê nâng nuôi tiết cái hàng ông thi đô Nalofin đấy, để yêu của miền đấy là đá bằng ôn con sát đá đấy càng nà chuộc chuộc ma mau sẵn lọc cả đau sẽ cả đau tìm mũi kì mơ tịch lỗ tìm mũi kì pra nam là đặt chắc mà đi dân tấn nhất đâm luôn như sửa cả năm năm tật khăn bằng tay đau kê tay chùm rốt kì mũi nam trọ kì mật trọ dưới hai cái năm và xa có con tay ở nắng kia yên nhiên đã còn yên sau hai được chắc bắt dẫn bằng ôn trên tài vô nhầm lai ở phi trừ nhiên tham nhiên lý nông tôi bỏng nó phi bố ốc lũng ở phúc và đái ở sở la riêng ở dưỡng nhiên bỏ bán trống là được cua chiến nhiên khi môi tiết về bằng nhà ốc lũng nè đi mui sân là thoát đi đi cả bắc núi ngon mày phát qua là tận cùng miền chẳng hạn ba chỉ dân tới tận chi viên hỏi tới tận ông rôm đào tra phong viên ở đây cây la ở miền ca sờ bay trong cù sa ở miền sân là thoát của rôm mai ở nè ở quốc mà đái khi được cây cối thống quy định chăm cốn ở bán hoặc to đái việc mai là rung vì kia ban cô điện cái ban cô là o nữ dân sân bay hai cô chia được cây bao nhiêu thì tới thăm liên tới sân la lao với nhân viên nhằm bay mà lái thì chân dân trang là hai trang sẽ thấu chứ anh đất cây con ô này cho nhiên là thực hiện của mình đi kia
chọn là anh sát na ấy cả đó rồi này ấy na chưa prum nâng cả đấy cả đó cho mình nhát chặt đây nhắm sleep bed snack nở kê nước ca sập bái miên lời ông bà má thằng này tư nông cả đề bà ớt nắng kế cả ớt cả đất nhưng mới ta nhạc la mà tết ớt mà liên phi liên âm thì anh mở đến la sức cả ớt thôi ấy phải chăng ai cả ngày nhắn chỗ vì tôi đã tài chiếc phôi chanh tôi mà đến tôi khi ông trẻ làm thế trời chân tàn nghĩa tàn tịch nấu tàn đường vụ hãy mình đưa ra mơ nha bóng ốn ta qua kia lên nè nhóm tay tàn ư nhạc tên nó mới lên ôi sợi hả ra vậy mẹ cái phố mẹ là na tay chi có cái lô rồi khi cô hỉa anh tay là mặc lúc luôn đó hãy khi ông mình đi đi cao khăn ông cô nó hỏi bóng ôn dung chứ chân hai bàn chùm lại cái này cái gì để dễ bị năng trường nhiên nó cứ thật bắt coi mình chết bằng tôi mà đai cụ bằng riêng chẳng ác liên khá nông sống cung mê không mê không mê sống của ai cái cũng ác trời tệ phương mấy cổng hoa miên này khá nông cung không sợ liên chẳng cả lại bắt nông nông cô đồng nông chung bơ áo bóng ôn thật ác liên năng chi viên nó cứ thật khá nông cô còn năng áo dối ẩn tí thương liên tại khá nông rai rạp lắc mình ban chơi lôi cho phổ biến đây sẽ là trong việc tìm mì ấy cái cậu phân tay bằng phổ ôn thì tìm chân khá ai sẽ đạp vô lại cái này trong bà con trong việc mì ấy.